Guys, pijat mengeluarkan dahak nih kayaknya ikan. Ini di sini, nih. Titiknya di sini. Ini kalian pegang gini. Nih. 1, 2, 3. Nih. Kalian tekan aja. Nah, ini 1, 2 sama ini 3. Tuh kalau nggak gini yang paling gampang. Tuh. Tuh, sampai dia nanti ngeluarin angin. Tuh. Nih. Terus sama itu sini tekan aja gini. Nih tekan ini nih, yang titik ini ya. Nih, itu ngelancarin ngeluarin dahak dan gatelnya. Ini juga sama. Tuh. Mumpungnya inget. Tuh. Udah deh, kalian bisa coba. Itu